Este es un ruido normal, razón normal. Así tiene que escucharse. Si no se escucha así, hay papá. Este video se lo voy a mandar para que vean cómo se produce, cómo se cierran las válvulas, cómo se produce el sonido. Ajá, y las arritmias, digo, los ruidos patológicos, a ver si los consigo por aquí. Cuando quiera. Y 0.03 segundos. Diafragma. Esto es lo normal. Eso es un poquito. Bueno, eso es un clic, si no me equivoco. Yo sé que es difícil escuchar. Esto es un soplo. No sé si alcanzan a escucharlo. Esto es un soplo. O sea, se escucha bajito. Yo voy a pasar este video todo. Pero esto es un soplo, así se escucha. No es que no se escucha nítido, sino que se escucha como una flauta. Eso sería otro soplo, pero no se escucha nada. Ese es el segundo, ¿no? El segundo latido. Ese que está sonando. Ese es el segundo latido. Esto es un galope. Fíjense cómo suena el galope. Pásame, que vayan escuchando. Se me adelantó. Eso es un galope. No, es un solo. No, es un soplo. Gracias. Eso es un soplo.